phaio, haphang thango, kwtal haphang phaiwi kwcham haphang swlaijago. Phiya kheba swlaijakya Tiprasarokni jwngjalni kokthomarok. Abo haino kaisa jwngjalni mangpili phai sopaikha Bilonia bwkhasteni Risumuk blockni bisingo khopjaknai Takkabari ADC amchaini simi. Koktwma Takkabari ADC amchai kudukma bisi romwi o amchaini lukurok belai kheno jwngjalo kwchagwi tongmani. Thangnai yaksi haphangni simi swlaijagwi BJP IPFT haphang tabuk ADC o Tipra Mothani haphang phai phano se borokni jwngjalni kothoma swlaijakya. Sal brum brumno borokni o jwngjalni mangpili nugwibo nugyaswk hai khe haphangni adongrok nugwino tongphio. Kwbangma kwtal kwtal adongrok chongbario phaikhe borokni parago thangwi kwtal kwtal kokrok rwgwi phaio. Phiyakheba chongbari paimani yagulo o parani lukurokni kok muitu manya o chongbario kwplai wngnai eba kheba chongbario kwplai wngyarok. Vote gana kheno borokno muitu mano, borokni jwngjalno muitu mano. Phiyakheba vote paimani yagulo tei borokni kokrok muitu narwknani kebo kwrwi. Abo hai kheno jwngjalni mangpili norokni bwskango sawi khna rwano Takkabari ADC amchaini takhuk tei bukhuk. Khwnai naidi norokbo borokni o jwngjalni kokthoma chini Bilonia bwkhasteni Kolendra Tripurani o koktwmago. Bureau Report, Chumui TV. Watwi rok hwnkhe bwrwini lwng. Hai? Watwi rok phaikhe bwrwini lwng. Watwi phaikhlai je sanjini phle, esagwi watwini twino ma nwngphle sorgoni twino. Gola bati esagwi ma nwngphle. Paite kheno phutuk bugwi o basa phugoro ekdin phainai phaidi. Thung bati gola esagwi ni ma nwngwi chwng to. Watwi khai ha irini bo rimuk khlai, bani nwnga phano rimuk khlai. Kua bo pungwi thangpaijak khlai, twi lwngwi thangpaijak khlai, bwrwlai nwngthai. Esagwi twino ma nwngphle. Sem sem, aijariya jepha. Oror di, oror di, oror di hingi. Jehom aijariya. O bur pai pai khai arai rwnai, arai rwnai saga bur pai, riya sini arai rwnai. O nou rwnai, hou rwnai, lobar bagan rwnai, kuai bagan rwnai, o khai, akhai sorkarni pung rwnai, o rwnai hin sagai. Phwr, o bur pai khlai. Kechel. Habo riya. Norok phai hwno, arai hwno. Wachi nugo, khamplai puito margo wase. Nu huk to nung longjak. Akhai o tosil chanda khana tuklai, chanda puito bera saklai ang 200. Kwrwi twi bai. Bini ga, bini mujiri khlai sagwi, 200, 500 puito rwjak chwng. Nu khuma toro sidi hinge. Nu puito riya. Chanda le bosor bosor. Mis kwrwi margo chwng. Bikhini ma kago. Burni songkhe burbo margo. Phrwk. Maya, muhabo. গ্রামে যদি অসুখ বিসুখ হয়, হ্যাঁ। কোনো রাস্তাঘাট নাই, রুগী পুগি হলে কোনো ইয়া, হাসপাতাল নিবার কোনো সুবিধা নাই। মানে কাঁধে করে নিতে হয়। আচ্ছা। তো একটু রাস্তা একটা হইলে আমরা সুবিধা, গাড়ি চলাফেরা থাকলে আমরা হাসপাতালে যাইতে একটু সুবিধা হইতো, আমরা রুগীতে বাঁচাতে পারতো। অনেক সময় রুগীও মরে যায়, রাস্তা নাই। রাস্তার সমস্যা লাগা। হ্যাঁ, রাস্তার সমস্যা লাগা। বিদ্যুৎ না থাকলে ছেলেমেয়েরা কেমনে লেখা পড়বো? কেরোসিনও নাই। আমরা শুধু রেশন থেকে 1.5 লিটার পাইবে, এক মাস যাবে না, যাইতো না। শুধু 15 দিন যাবে, আরো 15 দিন কেমনে বঞ্চিত আমরা থাকবো? বঞ্চিত হয়েছে এটাই। আমরা গ্রামে বঞ্চিত এটাই। আপনি এখন কি চান ত্রিপুরা সরকারের কাছে বা এডিসি সরকারের কাছে? চাইছি আমরা বিদ্যুৎ চাই, রাস্তা চাই, আবার জল চাই। মেইন হচ্ছে জল। জলে তো লাগবে, জল তো লাগবে। জল আমরা নোংরা জল খাইলে আমরা রোগ হইতে পারে। আচ্ছা। তাই সুন্দর করে একটা মাড ওয়াল বা এটা বানাই দিলে আমরা ইয়ানে, টাক্কাবাড়ি গ্রামে যদি মাড ওয়াল যদি দুইটা যদি পাই, আমরা একটু উপকার হইব।